Kwtal phaima ba buko ano ba bata butu se rwliya. Bata manya. 5 bosor kai thangkha. Tabuk. Gwdwngma sal lomwi bura bata manwi tongmani BJP hapang phaimani yagulo bura bata tanwi rijakmani yagulo tabukbo o bura bata manya wngwi bisi ba laiwi haino hai BJP hapang khao o swngcharo tongsak tei o hayungo langma tongsak tei bata da sinino hwnwi kha yokjakha Umor Chakra Birbadra Murasing, Bogapha RD block ni Santir Bazar, Punarai Sodar kamini Tiprasa takhuk. Lukurokno jotono khulumkha, tai paiphlaiya hamjakmung. Chwng tini phai sok paikha Santri Bazar, South District, kaisa kamio, obo Murasing kami hinjago. Hwnkha hwnkhe phaidi chwng tabuk kaisa swnglaimung twi ba sinilaimung twi khe sini nailaiano chini okra dabura bai bini bumungrok, bini parani bumungrok bahai bumung khai boyas rok umor rok bumung khai wngkha. Sorkar to kwtal kwtal phaio, kwtal kwtal thango. Hwnkhe tabuk kaisa sorkar kwtal bo phaiphio kha, agi te tongmani no kwcham tongmani kwtal wngphio kha. Abono twi chwng kok thaiya thainwi swngwi nailaiano. Do, dabura nini sinimung rok na nini boyas rok umor rok parani bumung rok ya sai khnarigra di. Ani bumung Birabhadra Murasing, 43. Ani bumung Birabhadra Murasing, 43. O Punarai Sodar parano age. Hwnkhe tabuk sorkar kwtal phaimani bahai rok ma tong bwkha rogo? Tabuk sorkar kwtal phaima ba buko ano ba bata butu se rwliya. Bata manya. 5 bosor kai thangkha. Tabuk le tei sorkar phaikha hino. Bo ba bahai jano, o prarthana de khaijana, runde rwno. Nwng khe tabuk tam rok khlai twrwng ba bahai khe rok khe choli twrwng? Ang hibu himaya, yathek kwbai. Cholai maya, ang tongkha. Acha, hwnkhe tabuk bo sinimung rikha. Hwnkhe bini bwkhani dukhurokno sai khna rikha, bo wngkhai 5 bosor jora twi bo bata rok bo manjakya wngwi tongjakmani. Hwnkhe tabuk haino hai sorkar to hapang kwtal no hwnpinani teisa kwtal khapikha. Hwnkhe bono bo kisa naikoljak bai di hinwi ang bo koijanai. Nai nai di, himwi manjakya yakhung rok bo. Hwnkhe nwng tabuk sorkar kwtal no tamo tei waisa koina rok da muchung kisa sana rok da muchung kisa sadi hwnkha hwnkhe. Tei sorkar kwtal no ang bini thani prarthana khlaijak ta ani bata de manjano. Ar nini umor bwswk wngkha na? Ani umor 100. 100 kakha? 100 kajak umor chini daburani. Bai lukurokno koijaknai kisa naikoljak bai di hinwi ar haste kwtal hapang khanai bono bo.